Miología del caput y zona cervical del canino. La miología es la rama de la anatomía que se encarga del estudio de los tejidos musculares. Este proyecto tiene como objetivo identificar anatómicamente cada músculo del caput y la zona cervical del canino, según su localización topográfica, origen, inserción, inervación y función propiamente tal. La musculatura facial puede ser subdividida en un estrato superficial y uno profundo. El estrato superficial incluye la musculatura cutánea de la cabeza y del cuello. El músculo frontal tiene su origen en el borde rostral del cartílago cutiforme y se inserta en la fascia nasofrontal, inervado por el nervio facial, y sus funciones son elevar las cejas y deprimir el frontis. El músculo elevador nasolabial se origina en la región medial del canto del ojo y se inserta en el margen del labio superior y zona externa de la nariz, inervado por el nervio facial, y su función es elevar el labio superior y dilatar las fosas nasales. El músculo macetero tiene su origen en el arco cigomático y se inserta en la fosa macetérica y rama de la mandíbula, inervado por el nervio trigémino, y su función es trabajar en el proceso de masticación elevando y lateralizando la mandíbula. El músculo orbicular ocular se origina en el margen del párpado y se inserta en la fisura palpebral, inervado por el nervio facial, y su función es el cierre forzado del ojo. El músculo cigomático tiene su origen en el borde rostral del cartílago cutiforme y se inserta en el ángulo dorsal de la boca, inervado por el nervio facial, y su función es fijar el ángulo de la boca y retraerla, elevando así las comisuras. El músculo parótido auricular se origina en la fascia cervical y caudal de la laringe y se inserta en el antítrago, que es el pliegue del oído, inervado por el nervio facial. Su función es deprimir el pabellón auricular. El músculo digástrico se origina en el proceso yugular y se inserta en el borde ventral de la mandíbula, inervado por el nervio facial y trigémino. Su función es retraer la mandíbula y abre la boca. El músculo temporal tiene su origen en la fosa temporal en parietal y se inserta en la apófisis coronoides de la mandíbula, inervado por el nervio trigémino, y sus funciones son elevar la mandíbula y cerrar la boca. El músculo bucinador se origina en el maxilar y en la mandíbula y se inserta en el maxilar y en la mandíbula, exactamente en las fibras del músculo orbicular de la boca, inervado por el nervio facial, y su función es comprimir la mejilla y participa en la masticación. El músculo miloioideo tiene su origen en el lado medial de la mandíbula y se inserta en el hueso basiloideo, inervado por el nervio trigémino, y sus funciones son elevar el cartílago ioides, el suelo de la boca y la lengua. El músculo platisma se origina en la parte central del dorso del cuello y se inserta en la comisura labial. Su función es traccionar la piel hacia caudal. El músculo brachiocefálico posee una región cervical y una región braquial. Ambas regiones tienen su origen en la inserción clavicular en el proceso coracoides. La cabeza cervical se inserta en los músculos del cuello y la cabeza braquial se inserta en el húmero. Inervado por el nervio axilar y accesorio, y su función unilateral es la flexión lateral del cuello
y la función bilateral es la extensión y avance del miembro anterior. El músculo homotransverso tiene su origen en el tercio ventral de la espina escapular y se inserta en las alas del atlas, inervado por el nervio accesorio cervical, y su función es elevar cranealmente el miembro. El músculo trapecio se origina en el refe medio del cuello y se inserta en la espina escapular, inervado por el nervio accesorio, y su función es elevar y abducir el miembro. El músculo esplenio tiene su origen en la apófisis espinosa de las vértebras torácicas 1 y 2 y se inserta en la cresta nucal en occipital y en el proceso mastoideo en temporal, inervado por los nervios cervicales, y su función es extender la cabeza y el cuello. El músculo romboideo se origina en la cresta nucal en occipital y apófisis espinosa de la cervical 1 y 3 y torácica 4 a 7, insertado en el borde anterior de la escápula, inervado en la espina cervical y torácica. Su función es adosar la escápula al tronco y eleva el miembro. El músculo serrato ventral cervical tiene su origen en las vértebras cervicales 3 y 7 y se inserta en la fascia medial del miembro anterior en las caras serratas de la escápula, inervado por el nervio largo torácico, y sus funciones son unir la escápula al tronco y soportar el tronco. El músculo esternocefálico se origina en el manubrio del esternón y se inserta en la cresta nucal del occipital, inervado por el nervio accesorio y cervical. Su función es deprimir la cabeza y rotar unilateral. El músculo esternoioideo se origina en el manubrio del esternón y en el primer cartílago costal y se inserta en el hueso basioideo, inervado por el nervio cervical espinal. Su función es traccionar la lengua y laringe hacia caudal. Agradecemos su atención. Proyecto realizado en Escuela de Medicina Veterinaria de la Universidad Pedro de Valdivia, sede La Serena.